Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Munansonyi okubabulako mbadde ku mirimu gya bakama bange. Alhamdulillah kasita nkomyewo. Tugenda kutandika twakoma omulundi oguwedde insha Allah. Twakoma nga tukyalaba ennyukuta ebbiri nga tingawo tuziraba wano. Tugenda kusoma ku lines 5 insha Allah oba 6. In fact tugenda kusoma ku lines nga 7 insha Allah. 1 2 3 4 5 6 7. Akati a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Twagamba luli nti butubanga tusoma ennyukuta zino tusoma ennyukuta nga asoma Quran ekitibwa so singa asoma Oluwarabu. Nitugamba nti Oluwarabu lwanjawulo nnyo ku kitabo kino. However much nakyo kiri mu Luwarabu. Katugamba nti iwu so si iwu. Tugamba nti iwu iwa oba kiwa subo nedda. Tugamba nti iwu kiwa ntegereka. Subu so si subu naye subu. Hiti jatha naam jatha. Idu lidu naam lidu. Aba tithi juju naam juju. Dada so si dada naye dada. Khisi rawa shumu naam shumu. Zihi stunu wala fiti qudhu eno qafu ate no dhwa'u. Kutuwa nti qudhu naam. Dha'a eno dad. Dha'a eno ain naam eno bagiyita ain. So ntubanga kituwa dha'a. Yughu eyitibwa ghain eno ghain so si kha'u wabula ghain. So tuba tugamba nti yughu naam. Wudha eno dhali wu ne dha ne dha. So tuba tuyina wudha mudhi naam mudhi. Dha'u nidhu nu'i eno alif nu'i. Lara zawukana eno la eno ra. So nekiba lara. Then ti'a naam ti'a. Ya'a naam. Lila su'i lisa fa'u lufi afa laka ruzu zira usta eno ain iba'u. Then sta eno sta diba sta naam usta naam usta. Ghiza liwu kati dhu'a. Then wa'u iqa ino qaf. Iqa ni hamza na. Amu qi'a la'i eno lam alif esumbwa nnyo okusoma.
ne kakasa nti laamu gy'osooka osoma nomala n'osoma ki nomaliza n'osoma alif. So tugamba nti la so si a naye la i so si ali naye la i. Ntegereka empeerezi esooka eba kuki eba ku laamu. However much golinga alaba nti eno ye laamu naye empeerezi esooka eba kuki ku laamu. So tugamba nti la i naam la i tugamba nti la i naam la i lilu la u kili naam. So barakallahu fikum jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah. Ngina badjam ku speed tugende insha Allah. Iwu kiwa subu hiti jatha idu lidu yokubiri. Aba tifi juju dadha khisi rawa shumu. Number 3 zihi sunu wala fiti qudhu du'a yughu wudha mudhi dha'u nidhu nu'i lara ti'a ya'a. Line 5 lila su'i lisa fa'u lufi afa laka ruzu zira usta ghiza liu kati dhu'a wa'u iqa amu qi'a la'i lilu la'u kili. So inshallah next time tugenda kutandikira wano ku line eno tusome ennyukuta 3 inshallah. Tugenda era abo bonna abatasoma ate bajja kutulengera nga tutuuse eno bagambe nti subhanallah sanga naffe twakola ki twasoma. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwere bulungi.